No nii, keda me siin näeme? No tundub, et trummipassi dokumentaal on tagasi. Suve puhkus oli vahepeal, jah? Jah, tore teid kõiki näha siin. Ma loodan, et ei ole ära unustanud, et meie oleme lennuk. Me teeme trummipassi asju. Vaatame trummipassi inimesi. Jah, ja täna vaatame ka ühte väga ägedat kohta, kuhu meil on lubatud siis lahkel loal. Jah, ma arvan, et kes ei ole veel ära tunnud, siis... See on Patarei merekindlus, Lüneti hoov ja me oleme väga tänulikud, et me siin olla saame ja teieni seda kõike siit toome, nagu oleks kuskil üritusel praegu. Näeme oma sõike trummipassi suve reporter siin on, aga selles mõttes, et ega me ei tund siia endast rääkima. Et me ei räägi on... kunagi endast. Noh, jah, aga selles mõttes võime ära öelda, et võibolla kes ei mäleta, et kes on kes ja... Poiste nimed, jah. Mina olen DJ Thor. Mina olen Laur. Endiselt Milku. Ja mina olen Wundermaster siiski. Nii, ja meie kõik ajakirjanikud tulid siia täna siis ja, kohtuma. Meil on tegelikult üks ajakirjanik veel, aga ta läks Eestit esindama praegu hospitalit on the beachile. Ja ta teeb seal sellist ranna fitnessi praegu, ütleme niimoodi. No, sport. Jah. Jah. Korralik. Ja, me siin Eesti saame oma asja. Jah. Nii. Aga meil on siin külaline ka, kes on, ma arvan, teha kõvem kui me neli kokku. Nii et... Ei, no, ma arvan, et kõigist üle, ja. Üle katuste, üle võlli. Nii. Ma arvan, et... Me otsime üles. Jah, pealkirjast juba nägite ja kuskilt siit võibolla juba no, tšekite, siis vaatame me siis. Me tee sujuvalt. Oi, tere. Sa oled siin tihti, jah? Kuule hea, ma siin vedan aega, võtan päikest. Väga hea, näed. Oletan jäätis. Tere. No, tervist. Kuidas käsi käib? Väga hästi. Kõik on tore. Kõik on tore. Ja. Kuidas suvi läinud on? Väga piduselt ja läheb edasi piduselt. Tavai. Kas suvel saab nagu korraks hinge tõmmata ka või siuke asi toimub nagu ainult jaanuarikuus? Saab korra hinge ka, et ma olen jätnud ühe nädala vahetuse, kus saab korra nagu niisama ka olla, no, et ei pea pulti minema. Üks on parem kui mitte midagi selles suhtes. Aga mis see mingisugune selle suve kõrghetk on olnud? Või kas sellel suvel on meie kõik nagu erakordne või on see nagu tavapärane rutiinne suvi? Ei ole, võtta igakord on erinev, on erinevad peod ja ma arvan, et see kõrghetk võis olla äkki siin samas kaks nädalat tagasi, kui oli Kamo ja Krukt, oli päris äge pidu. Et see on sükkene hea meelde jääb. Oli kontentilt näha. ja rahvas mõlles ja ilm oli, see oli see Eesti kõige soojem suvi, oli mingi 35 graadi ja nagu sükke mõll käis. Et äge. Noh, ma ei tea, ma tuli nii kohatu küsimus lihtsalt selle suvega. Ma mõtlesin, et kas majanduskriis ka kuidagi või selline nagu inimestel suvel raha otsas ei ole või? Ma ei ütleks. Ei ole tundus. Minu mõnes küll ei ole. Igal pool pidu käib ja rahvas täis ja ei tundu küll. Aga eks noh, suvel muidugi klubid on nagu vähem täis kui muud aastaajad, aga noh, see on normaalne. See ongi nii, et kui sul on ilus silm väljas, siis sa ei taha klubisse minna. See on normaalne. Juuni-juuli on sikka rahulik ja siis august-september läheb jälle mõlluks kätt ära. Mm. Aga kuidas sul on suvel jõuad mingite projektidega ka tegeleda, midagi uut kirjutada või? Jõuan ikka, jah, aga vähem, sest et suvi ei ole mitte ainult mul, aga enamus muusikutel ei ole nagu väga loominguline aeg. Et mulle ei meeldi siukene... valges teha või päevasel ajal teha või siukene... Mulle meeldib, kui õhtul on pime ja siis ma olen üksi ja maailm magab ja siis ma saan oma asju teha. Et isegi, kui ma tõmban päeval kardinad kõik ette ja teen toa pimedaks, siis see ei loe, siis ma tean, et on päev. Aga enamus lood tekivad, ma tea, augustist kuni mingi veebruarini. Et sealt edasi on siukene, jah. Siis suvel käid ja proovid neid lugusid. Jah, yeah. Aga kuidas on vastuvõtt on? Sul on viimased... Päris viimased on ägedad siuksed remiksid, mis võibolla isegi mitte trummipassi inimest nagu võiks päris hästi kõnetada. Ja vastuvõetud on päris hästi ja neid lugusid kuuleb ka mitte TNB pidudel, vaid ka igas teistel pidudel. Et mul
siin mõned inimesed, kes teevad õhtujuhti ja muid asju, et siis nad saadavad ikka stoorisid mulle, kus mingid inimesed küsivad, mingid täiesti, ma ei tea, eile tuli üks stoori, kus keegi vallavanem oli küsinud, et pane seda Inese remiksi. Et see nagu päris äge kuulata, et see läheb päris paljudele peale. Vahe, aga kuidas sul üldse tunne nagu eestikeelse trummipassiga on, et sest kui ma ei eksi, siis sinu album oli ju üks esimesi, mis oli otsast lõpuni selline Eesti pealkirjad. Ja esimene album oligi mul tiitel esimene eestikeelne TNB album. Ja ta ei olnud küll Eesti esimene, sest neid albumid oli enne meeldud, aga lihtsalt jah, kõik oli täiesti eestikeelne. Kõik nimed, artistid, kõik oli puhas Eesti. Et see oli mul see eesmärk teha. Ja tundub, et siia maani lendab. Jah, tundub, et toimib. Sellest on nüüd juba 13 aastat möödas. Ei rohkem isegi, 14 või. Aga jah, toimib ikka veel. Mängin sealt albumilt mõndasid lugusid, näiteks nagu satelliite, millest ma ilmselt kunagi lahti ei saa, aga ega ma ei peagi. Nojah, ma arvan, et mul oli vist see ka satelliidid esimest korda kuskil koolipeol teatriruumis panime strobo peale, kuulisime satelliite, sealt see nagu hakkab. Jah, aga kuidas sul üldse, ma ei tea, vahepeal me oleme oma vahel rääkinud, et eestikeelse muusika mängimine vahel, et kui sa, noh, ma ei tea, lähed kuidagi selle muu nii-öelda, noh, mis nii-öelda popib trummis passis parasjagu ja siis lasta sinna vahele mingit Eesti asja, et see on selline nagu, noh, ma ei tea. Vahest on libede. Ma ei tea, jah, et kuidagi, jah, sest et päris paljud ikkagi hoiavad sinna, et väga Eestit nagu vahel ei lase. See oleneb nagu lugudest, et neid, ma tean, et neid eestikeelsed tehakse päris palju küll, aga ega ma ka kõike neid ei mängi, et mingid väga, noh, räpilugusid on näiteks mingid eestikeelsed, aga no mul on enda valikus ka ju tegelikult hästi palju lugusid, aga ma ei väga väheseid mängin neid, et nagu enamus on kuulamislood ja pidude jaoks, noh, ma ei tea, mingid nagu toimivad, et kui sa sätid selle kuhugi sinna kahe kütte vahele mingi hea eestikeelse vokaali, siis ta toimib. Ja eks minu puhul ongi see, ma olen endale selle üks trademarki loonud, et kui ma mängima lähen, siis minu setis kõlab mingit eestikeelset asja. Kui seda ei tule, siis on mingi jama. Jah. Aga sa oled enamust lugu siis self-releasinud? Ei, enamus küll, jah. 95% ma arvan, et on kõik ise antud. Aga miks selline valik või mis su siuke tunne või kogemus või mis sa kaasa tuleb? No eestikeelsega on see, et ega mul ei ole ju mingit leibelit otsida Eestist ja keegi välismaalt sul kohe eestikeelset välja andma tõenäoliselt ei hakka. Et lihtsam on see lihtsalt ise välja anda, no eriti see 14 aastat tagasi on. Et ma ei tea, ma ei saada kuugi hospitali või kuugi mujale, et eestikeelset kuule hakka nüüd välja andma. Et lihtsam on see, et annad ise välja ja paned YouTube ja SoundCloud ja kõik asjad. Nojah, ma vaatan, et sa oled selles mõttes ära masterinud selle nagu asjaajamise poole ka, et... Jah, see on aega võtnud, see ei pole üldse lihtne olnud, aga see on sükkene aastatega see nii-öelda see brändi ehitamine, see kogu aeg see kasvamine, et see võtab megalt aega ja tegemist. Aga igapäevaselt nagu... ajadki see oma asju või sul on sul mingisugust muud abi? Ei, ma olengi 100% siis muusika peal. No ma teen ka muid, natukene teen video asju, ma teen natuke AI asju, aga enamus ikka muusika asjad. Aga on sul olnud keegi, ma ei tea, siuksed paljudel artistidel on, noh, ma ei tea, kas tekivad mingisugused natuke siuksed manageri kujud või mingisugused, kes aitavad nagu ühel hetkel kuidagi puukida õigesse kohta või kuidagi mõjutavad seda teekonda? Mul ei ole manageri ja ma olen selle peale pikalt mõelnud, et kas ma tahaksin, võibolla mingi hetk tulevikus ma nagu tahaksin kedagi, kes ajab neid asju, kes natuke pushib rohkem, sest ma tõesti olen, ma arvan, ma olen üks väheseid artiste, kes siin veel soolona mingit nagu kuuma annab, et enamustel on kõik mingid managerid ja mingid plaadifirmad asjad, kes tegelevad. Et võibolla mingi hetk, ma tahan seda, aga praegu hetkel ma saan Eesti piiresse nakkama igadas. Aga kuidas üldse Eestis toimetamine on, et ei ole tekenud seda, et ma olen siin juba siin samas klubis nii palju käinud, et muidugi on, igav on. Muidugi on, et aga
seda päästab see , kui ma teen näiteks uusi lugusid ja siis ma käin mängin neid , siis mul endal ka põnev on . et tihtipeale on see , et mulle endale tundub , et kogu aeg on sama sett , ma käin mängin samu asju , et siis on mingi hetk on see retskoll on ees , et ma ei taha enam , aga tuleb lihtsalt lugusid teha ja erinevad kohad ka , noh näiteks siin mängisin , et ma teen siin teistsuguse seti , kui ma teen klubi stuudio ja noh , see lisab seda põnevust juurde . jah , ja su enda setid on ka ikkagi üsna nagu vahelduvad või selles mõttes , et ta ei lähe siukseks ühtlaseks . jah , et see peab jah , kuidagi kohanema selle keskkonnaga , et kus sa mängid , et igal pool näiteks noh , kammivabriku setti ma ei saa mängida kuskil ma ei tea , rannas või kuskil lounge'is või nagu noh , et sa pead ja iga koha jaoks tegema natuke teistmoodi ülesehituse . aga nende Eesti lauludega , kus sul üldse see nagu inspiratsioon tekib , et nüüd just Inest remixida , et kas sa oled ise nagu tulihingeline Inese fänn või sul keegi nagu ütleb sulle , et Inest võiks miksida või see lugu on nagu ilgelt hea ja võiks midagi teha või kus sul nagu noh , neid laule on nii palju , mida saaks nagu teha , et kus sa selle valiku teed ? Laule on tõesti väga palju ja mul tuleb neid vabandust , neid kirju ka palju , et näed , sa võiksid seda remixida ja seda ja seda ja seda . aga selle Inesega konkreetselt on see , et see tuli minu juurde , oli niimoodi , et ma tegin Lenna remixi kõigepealt . tegin siis bootleg versiooni , mängisin peol ja siis saatsin selle ühele sõbrale , kes on siis Ine või selle Lenna produtsent , üks nendest . Siis sain originaalvokaalid , tegin loo valmis ja siis ta pakkus mulle ka Inese versiooni , et kuna ta oli ka Inese loo produtsent , siis sealt see hargnes . et niimoodi hakkas veerema ja . aga kuidas üldse on võrreldes loo nullist ehitamisega versus remixi tegemine , et on see kuidagi keerulisem , et kui sul on juba mingi põhivaidlus ? Remix on lihtsam . lihtsam ? jaa , et sul on ikkagi mingi helistik juba ette antud . et on nagu lihtne , millest alustada , et sa saad , paned need mingid vokaalid käima , saad sinna mingid bassid , mingid käigud teha , kui see , et sa hakkad nullist mingit meloodiat välja mõtlema . et mulle tundub küll , et lihtsam remixida või bootlegi või mis iganes . samas on veits pinge peal ka onju , et kui on hea lugu ikka , siis sa pead nagu veits parema tegema , et nagu kehvemaks väga ei taha minna et... . no ikka alati on ja lihtne ta nagu ei ole kindlasti onju . et see nagu lihtne tee ei ole lihtsalt remixida , et . ja seal... seda latti pead nagu hoidma ja siis ka see , et kui ma teen nüüd järgmise remixi , et siis see võiks olla nagu natuke tugevam kui eelmine ja siukene enda jaoks mingi lati hoidmine , aga samas ei saa nagu kogu aeg järjest retsimaks ka minna , et võib-olla  vahepeal on hea , teed mingit sama joone peal mingit asja kogu aeg . aga kumb sulle endale nagu rohkem meeldib , kas teha siis mingisugust laulu , mis juba olemas on , seda remixida , kuidagi proovida asju või siis nagu nullist hakatagi leiutama mingit uut meloodiat ja kirjutama ? Täiesti oleneb olukorrast , kuidas kunagi . vahest on , kui saan mingi hea vokaali , panen sinna mingid bad'id asjad  järgi mingi sündikäigu ja noh , see lihtsalt võlub ära mind . kuskil mingi ukse kriuksumine kõlab hästi , siis rekordi ja paned kohe . Ja teinekord on see , et kui saad mingi ägeda bassikäigu teha ja siis paned sinna trummid ja siis järgi ja siis tõused stuudios püsti ja natuke tantsid ringi , mõtled , oh , päris hea jämm on . et see võlu , kui sa istud arvuti taha ja mina ka ei tea , mis sealt tuleb , et see ongi nagu üllatab teisi , üllatab ennast , et see on hullult põnev . et ma ei tea , mis õhtu lõpuks , millega ma välja tulen , aga siis ongi see ootusärevus . aga kuidas see ajas muutunud on , et kui sa kunagi tegid , kuidas sa siis nagu lähenesid sellele , et kas sa täpselt samamoodi istusid ja ei tea , mis sealt välja tuleb või siis olid mingi väga kindlad nagu ideed või praegult on täpselt kuidagi , ma ei tea , võib-olla on vahepeal üldse täitsa kramp niimoodi , et aasta aega . Siukest täitsa olukorda ei ole , et ma ikkagi teen midagi , kuskilt hakkan midagi arutama , ma ei tea , panen trummid käima , panen mingid , leian mingi hea sündi patch'i , hakkan seda tuunima . Vanasti oli muidugi lihtsam , et see tähendab raskem  et sa hakkasid seda programmi õppima ja sa ei teadnud , mis asjad teevad , siis mingi asi peas mängis onju , siis sa ei osanud seda järgi teha või nagu kuidagi natuke oli keerulisem . aga nüüd on selles mõttes lihtne , et kui mul mingi hea idee on peas , siis ma näiteks kas ümisen selle telefoni või panen mingeid sõnu kirja või midagi , et nagu ja siis lähen istun arvutisse ja teen sellest mingi väikse sketši valmis ja siis saan hakata ehitama . ja palju sa üldse nii-öelda järelkasvu nii-öelda oma kogemustega oled mõelnud harida või oled harinud , sa oled ju teinud mingeid
töötubasid asju ? Ma olen teinud noortekeskuses , olen teinud mingid mõned korrad Tallinn Music Weekil ühe korra , siis mingi DJ värk oli ühe korra , DJ kooli asi , et noh , hea meelega harin noori ja mul on ka niimoodi , on külas käinud mõned inimesed , kes tahavad õppida . Mm-hmm. Et samamoodi olen võtnud , kes , ma ei tea , tahavad Abletoni õppida natukene või midagi rohkem teada sellest . et siis on , olen ka seda teinud , aga hea meelega muidugi harin ja kui keegi saadab mingi loo mulle , siis ma , kui ma aega leian , siis ma proovin talle mingit kriitikat anda või natuke feedbacki . Mm-hmm. Et siinkohal võib välja reklaamida ka , et võib , aga võtke oma lugudest üks lemmik ja saatke üks , mitte ärge saatke mulle 10 tükki ja siis ei kirjuta ka midagi , siis kirjutad , näe , mu lood 10 tükki , siis nagu , mis ma tegema pean . okei , aga tulevikust rääkides , mis , kuhu ja kes ? ütleme nii . mina . Kas Truum ja Bass jääb või ma siin vaikselt olen näinud , et sai Transi seti tegid siin paar nädalat tagasi . kusjuures jaa . Kuidas sellega on ? ütleme , produ koha pealt ikkagi laias laastus see DNB jääb mm-hmm. . et see on mul südames kinni , aga ma olen ka teinud jah , neid Psytrance'i sette aeg-ajalt , et kuna ma Transiga üles kasvanud ja Psytrance kunagi hästi palju meeldinud , et siis ma olen teinud neid Psytrance'i sette . Nii et ma teen 1.5 tundi Psytrance'i ja siis selle viimase 1.5 tundi teen seda 4-4 DNB-d mm. . et need kõik sneerid ära võetud , see noh , nagu praegu popp on mm-hmm. . et sihukest Psytrance'i DNB-d ja just eile ma korra arutasin Nubluga ühte , mul on Ufo diskost tehtud Psy versioon . siis me korra mõtlesime , et äkki peaks selle välja andma , ma olen seda paar korda mänginud ja siis inimesed on küsinud , et kus seda saab , et mis värk sellega on . et äkki tuleb välja mingi Psy variant , pean mõtlema natukene . peab tulema . jep , lihtsalt ma ei tea , kas vaata , kui ma enda nime alt annan välja , siis on nagu siukene , mida see tüüp nüüd teeb , kuhu ta läheb . samas ma võib-olla mõtlen üle ka . aga sulle sellest rääkides , sul on olnud päris palju nii-öelda nimesid , kust poolt sa oled nii-öelda lähenenud , kuidas sa praegult sellesse suhtud või sa teed praegult ikkagi seda põhimõtteliselt ainult nii-öelda planeetprojekti ? Põhimõtteliselt küll , et on võin öelda , et 80% on planeet ja siis tegelikult 10% on ka head read ja 10% on ka siis see vana Wöhlemeyeri Transi projekt , et me aeg-ajalt ikka käime mängimas ja teeme oma asju ja nüüd septembris tuleb meil pidu Wöhlemeyer 20 aastat . et 2004 tulime kokku ja hakkasin tegema . aga kuidas see algas või mismoodi , kas ? me saime kokku kunagi ühes internetikohvikus nimega Enter . jah , käisid kohvikus , kus said internetis olla . ja siis oli , siis nagu kõik olid nagu muusikainimesed , siis hakkasime rääkima ja seal hakkasime , saime sõpradeks ja siis kuidagi ühel hetkel olime arvuti taga ja proovisime , kuidas lugu teha koos ja nii ta läks . aga kuidas see mitme projekti vahel enda jagamine on , kas see on pigem selline , et go ja see töötab või on see , et noh , viib fookuse ära ja ei tea täpselt , mis , kuhu ? ei , ta on pigem on põnev , et mul ongi vahepeal nagu ma teen neid DNB sette võib-olla liiga palju siis ongi hea , kui vahepeal lähed teed ühe korraliku trana seti ka et ongi sihuke natuke huvitav ja saab natuke teistmoodi mängida ka , et siis see tihtipeale see DNB settide tegemine on siukene noh , double drop'id ja triple drop'id ja siukene on natukene närviliseks tegev ja kogu aeg pead seal toimetama . Versus kui sa mängid mingit house'i või trance'i , kui sa saad rahulikult 5 minutit loo ära lasta ja edasi teha asju . me vaatasime su seda Vikipeedia lehte ja tekkis . seal vist ei ole väga midagi kirjas , on ? tekkis küsimus , et mis , kas konstruktor 9 vene tähtedega . konstruktor 6 . mingi kurja , 6 , sorry , jah . kas see oli sul mingi kurja muusika era või mis ? ei olnud , see oli mingi väga jabur muusika  sealt tuli meil lugu nimega , issand , mis see oli , lugu nimega Liiklus oli .
siis oli Purjekad. See oli tegelikult selle... Kas neid saab kuskil kuulata ka või? Purjekad on mul alles kuskil ja ma võin saata. Okei. Ja see on väga huvitav lugu. Me ise laulsime sisse ka veel selle. See on tegelikult selle sama, selle Pearl & Meyeri projektiga tehtud. Me siis niimoodi... Ja siis peab hea olema. Et kõrvalt tegime siis seda nii-öelda läbumussi. Et jõime õlut ja mõtlesin mingit obedada asja välja. Jah, see mitme nii-öelda nime omamine on kindlasti päris huvitav, et ma vaatasin, sul on see Planeedi remix loole, Pearl & Meyeri loole ka, nii, et iseennast nagu teise nimega miksi teha ka. Ja. Et ega siin tänasi nii mõni ei tea veel, et ma olen sama inimene. Ja mul tööl kolleeg tuli minu, et sa tead, et see Pearl sealt laulust on Planeet või siis ma olin... Meyer. Ah, sorry. Ja. Meyer. Aga tahad sa midagi veel tuleviku hitvat ka veel öelda või? Oota, millal saade välja tuleb? Aha, siis on üks remix on väljas juba. 19. juuli tuleb, 5-€ loost tuleb minu ja Muuli remix välja. Aha. Mis on nii, et pool lugu on siukene reivi küte ja pool lugu on TNB. Et siuke andmine tuleb. Siis tuleb üks bootleg välja ja tuleb... Ma mis sügise poole hakkan enda mingit asju välja andma. Mul on mingid tumedamad lood, siis nagu praegu suvel ei sobi väga välja anda. Ja sa vaatad nagu jooksvalt või paned endale nagu mingisuguseid eesmärke ka või? Ma midagi olen pannud küll, aga kuidagi läheb lappama see eesmärkide vanem. Et ma üritan... Praegu aasta lõikes anda ühe loo kuus välja. Mm. Et vahet pole ma näiteks see, kui ei anna ühtegi, siis märgmine kuu annan kaks või nagu kuidagi. Need tuleks 12 lugu vähemalt aastas. See on päris hästi. Jah, versus eelmine aasta vist ma tegin ühe loo ainult. Nii et, nagu andsin välja. Ma tegin rohkem, aga andsin välja ühe loo. Et siis... Ja, et tahaks rohkem teha ja rohkem välja anda. Muidu on kurb vaadata, kuidas need lood... sahtlis vedelevad ja siis mingid inimesed küsivad, noh, kui ma näiteks sõpradele lasen, et miks see välja pole antud ja siis ma mõtlen, et ma ei tea, see on ikka nii vana ja siis ma tegin selle aastaga tagasi ja enam pole mõtet välja anda ja siis nii ta jääb. Enne kergelt labelite teemalt puudutasime, või noh, kas nüüd just see küsimus labelite teemal tuleb, aga palju sa välismaa peale oled mõelnud, et kas see on üldse sulle mingisugune eesmärk kunagi olnud, sest et enamik ju on Eesti. Ma olen mõeld küll, aga ma nagu väga palju ei pürgi, et ma võibolla ma mingit kolläb asju siin teen, et mis millega tekib ingliskeelseid lugusid näiteks. Et selle eestikeelsega ma väga nagu sinna välismaal ei suru. Ma ei tea, tundub, et see on nagu Eesti teema. Aga samas ma ei tea, mis võib juhtuda, et ma ei tea, mulle meeldivad ka vahest mingit kumbkeelsed lood on ja millest ma aru ei saa ja jumal hästi kõlavad. Et, ma arvan, lihtsalt tuleb lugusid teha ja kui nad kuugi jõuavad, siis on äge, aga ma ise kuugi, ma ei tea, kuugi suurtesse plaadivirmadesse oma lugusid ei saada. Ja eestikeelsed, vähemalt mitte. Äkki need tumedamad, mis sul sügisel tulevad, äkki neid saadan, kuigi ma tahan selle need vokaalid eestikeelseks vahetada. Ära rikkuda. Või siis teha 20 lugu. Aga sellise on jällegi tuleb see Spotify teema mängu. Varem pole teinud sellist vist või? Kahekeelset ei ole. Kahekeelset ei... Vist ei ole teinud. Ai, oota, olen küll. Kunagi tegin loo 349. Siis ma tegin sellest ingliskeelse variandi ka. Aga AI luges seda ette. Oho. Et mul seda eestikeelset vokaali luges siis elukaasane, et siis AI tegi siis selle teise ingliskeelse naise vokaali. See on, mis peol olen paar korda mänginud. Neid AI päris huvitavad stooris, ma mäletan. No, jah. See oli päris cool content. See on sügav, lihtsalt hakka AI-lt mingid asju küsima ja siis sa lihtsalt kaot sinna kuhugi imestusse ära, mida ta välja mõtleb. Aga Mussi ei ole teinud täitsa nagu lähemada ei tavai, et ei ära. Ma olen seda suna olen proovinud küll, aga nii, et mingit lugu teha, ma ei tea, ei, mulle meeldib ikkagi hing ja see kõik see ise muusikasse panna.
et ai teeb hästi küll, aga seal puudub see nii-öelda story, selle back story lool taga või see mingi hing või esi. Ail pole see nii hinge, seega. No soul. Kuigi ta teeb jah, väga ilusid asju, aga ikkagi sõike nagu kriitilise kõrvaga tuleb neid kuulata. Aga no ma ei imesta, kui siin mingi aasta pärast juba hakkavad tüübid või juba praegu antakse lugusid otse AI, nagu AI teeb valmis ja paned otse Spotify'se ja siis yes, I am a big producer ja nii tehakse. Päris hirmus, kus on kõik DJ-d ja produtsendid. Jah, et see kvantiteet, mis need lugusid tulema hakkab, on nagu õudne, see, ma ei tea, matab ära kõik selle päris muusika. Võib juhtuda nii. Ja. Aga hakkame päris muusikat kuulema. Jah, täpselt. Jah, hakkame. Näita, mis on päris muss. Täna saad mängida seda, mida täpselt hing ihkab. Et ükski klubi ega ükski klubi külastaja ei pane piire. Ja keegi ei nõua soovilugusid. Ei tea, võibolla tead see siin mõni. Ei, ärge palun küsige soovilugust. Kuule, sul läbi seinte pulbrit on või? On. No võt, näed. Tuleb. Aga ma arvan, et lubame... Juhatame pulti. Uhkelt. Kaameramees, tule ka pulti. Korralik. Setup on tehtud. Punast vaipa ei ole, aga teine kord. Peab olema sükkene kleepuv põrand. Ma olen arvanud, et kleebib kõik rumm. Muud asjad. Nii et ma ei tea. Siis võtame ikka. Jah. Vabast. Väga oluline. Kõrvatropid. Kasutage kõrvatroppe, inimesed. Kaitske. No nii, paneme mussi tööle, siis ei kuule seda vilinat. Nüüd me näeme, kes see tegelikult on. Teeme siis ruumi. Jah. See on vibratsioonidele. Kas see tuleb kinni ka panna? See on kõik, et ei ole.
closely, and then just touch me till I can get my satisfaction. Push me, and then just touch me till I can get my satisfaction. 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 Thank you.
fodisko läbi 300 merena. Aeg on parukust ja lõppu veel ei tea. Kui talle tulles siit ei ole keegi soovin teha. Olen mõnud, küllab jäänud peatsin. Augu tava kosmosesse suhtus nüüd seati. Sõbin sulle tiimis, mu eelis kusi teha. Sest tähed pole hinnale. Kuu kaua peale, kuu kaua peale. Oh,
peale siidi. Vahet naissuudeks teha vitamiini siidi. Nüüd aplodeeritakse. Sellise ilusa isamaalise noodiga siis õpetame. See on Island Soundi lugu. No, väga hea, merekohinad. Juba kahe nädala pärast Island Soundil. Kahe nädala pärast. Jah. Tähendab, kui saade välja tuleb, siis on juba... Jah, siis on juba, siis on juba läbi. Kui ei käinud, siis ei käinud. Jah. No jah, siis mis siis ikka, et aga vist... Planeedile taevas piiriks ei ole ja soovime siis hoiame silma peal ja on veel kellelgi mingisuguseid imelisi lõpusõnu öelda. Mina ütlen elagu planeet. Jee! Kuulake muusikat. Yes. Kuulake päris muusikat. Ja. Jälgige mind Instagramis, seal on kõige värskem info. Ja nii ongi. Nii ongi.
aitäh. Super. Aitäh kõigile, kes kuulasid, vaatasid ja. Aitäh. Nii. Tšau. Väga hea.